Hello guys, phungka hamjotana no hinki hanya hilam sukpiro no runan tega isa ketal blogo tabu hinki jangi ko phunga hiri bora thana nai jongka monarakan video no pulan simina jongni ke saimanai hinki ko sokpai kya bora sokpai kya ke jeng ko chini bari o fayo tamni bagi fayen ke ko na joro no rok no khana Chakumura bubar rok kebangma ke barjak kebangma ya kom no ke bising go se barjak do gama shije gabala ke bising go habase ma kholnai Angke to banyak sih quality ni tongo bisingo tangai dia angke buku sudia te kolo kani payo bala ge yak muruk raja kala angke aman bangai ang banyak quality ni sai tongo angke tabu angke jeng tu fono yang gana wajib bubar nuga amo kol gana dia ke koli pai angke bisingo kol nai norok sabo Chakumura bubar no bora hai kaba baja khai thokja kisa comment khai sabodi angke to belekena thokja go am to norok saimano ya thangnai blogo ang Chakumura bubar no bora khai jana hamase chawi manli ham to norok no khana te saibama ka heda ge tini kang bora sanami chaisinai ge amon ang kholna phaijakta bai be kenai kenai ni ko bubar besak nai chong tong ge kholoi pai norok malismana ko suk mangkha bisingo thangisi mana na yakung moto gung ka ba yakung raja go omu bai kholi mali yang saka simi kholka bai ngo kholi jong bola sut kani haija gola ma bodip thangla do na hari o iko bai te sari re phaywa no khole thank you nani boka bisingo habise tabu khungke nogo sokpai phungni mai tui chai pai be khata mai rok chawi res khai tongo ke res khai be pai tabu ke ta video khai tongo ke ama pai khanggang bora sanam nai ko bora sanam nan bagai pora mix khainya ka tamu de kar pias ro som ro tai awan hulei ro ham to norok saimono inki amasuk no tei kon riya beson bai sheri chanan tongmani no beson gari khabala ke beson gari ni bagai ikom tiki awan hulei awan di dekangka awan da bangai thangka am tang semalia ke jeng mani ngathang tabuk sel lagi nata iko tabuk serbai kya nani sek thok krak khai ge tabuk ko thaju khangnan bagai thangai tongo ge yana video khaima nang saiseme da ge olose bano phono gongka bai ko ang no desa rohodi hini ko salinya oi tabuk ango jaga add khai tongo ge yango ang thaju khagai tong morok bo purjani video khai ang kono pon saimia ge goria lai sagang na thaju ruksa khang taklai shemano ga to goria lai nya sa jago ga taklai ge tam bon thaju khak to hese o sang thai pe na ha goria sa lai ko sa nai tong sau 시곡 타죽 시곡 다보고 타죽 해라 바비 이거 양 Pula wala gadulong bagi kisah naragi rota am kisah ni sana se ketik seri kata boto moso rujak sai mia ka ba buti bang amo ade buti yo ko prate yak bai sapoli kangke yak lumani am bagai chamu sapol kan thuri sani gara ai melo khatanga 2000 years later tabu ka bajar sokpai jakang ko ta momphol panya nai tono yo ke taklani momphol to ma che ko ke man bagai babona ang paichar de ni sanai dongo ta ke babo panya nai dongo mono
Emni jeng mom pholok besi tusa je do bufuru sada hingke chini yango je pura shena mela ngo ya pura no puila first pa paisa da gota je dino mela ngo afro shimina paisa da go hingke to phuna takla hinga hingke ko mela hingke sekang no chana mu chungo honai tabuk pai tongo da hingke pai pai hingke chung tabuk no thangsinai ko no saboi pai rawi chana nai tongkhang hingke tabuk hi go kukui mama yo tam jana kha aloe vera no rai tu khai se bo tam jana rok tam jana roi se bike ki sam khango phule re di massage khai re di ni sai tong ka bai kwang man khai tong da tam sa borjan to hele ko bora man ra to khu aro mandar mane je nor kan sa phela hai kan sa le man borok ba aga bor ni shikla ro kan sa ko to borok se kheto por kan sa le mano to jaka 신자 보사이 너무 요 Bwrwi masak ini hantu cuek gitu अरे मांदर बसा तो जा बिना बखे करे बिना मला सा तम सा मला सुनर तम सा तो थाइ छु तो ब थै गेला द ब ya दी काले भलिया जा okhum horobata masuk moto pora hanya bahai jip ke bahai moto mani mar okhum ni mung tamo norok saida mambai saimanga gisa comment khai sare angke to sai sima ya tamo jani ge nai thong mani bai tongi male video khai ma tongkha ge tinin video amsuk jora tening sinai ge bahai jaka tinin video gisa comment khai sare ge next vlog male sinai jotona hor kaham